Lah. Oh, adlo ka? Bro. Daw min kayo. Na, replace min kayo. Pupod. Ikaw po, sige. Touch one, touch. One lang, one. Touch one. Sa head ni Memeng. Kabalo mo na siya. Good. Touch one lang, one. Touch one. One lang. Na, adlock mo na siya. Good. Touch one. One lang. Head ni Memeng. Adlock na. Hikap siya. Adlock. Adlock ka, Memeng? Ha? Asa man, Memeng? Memeng, hala. Hala, nangigda si Memeng. Hala. Higda si Memeng sa foot. Op. Ups! Oy, dili pa akong game ko na rami sa mana. Grabe sa baka. Ay, sleep, Memeng. Kantahin, Memeng, di kayo sleep. Kantahin, Memeng. Ha? Kantahin, Memeng, kayo mag-sleep si Memeng. Hmm? Ang skin fighter game. Mingkay ko na Alagwa po, sok Memeng, oy. Apa, dyan Memeng, oy. Apa, Memeng na mo, oy. Oh, tada, bip-bip, pati Memeng na mo, lago mayubugan. Apa, Memeng na mo, oy. Puwa, yun eh. Ah, sus. Puwa, dyan Memeng, eh. Huh? Puwa, dyan ayo. Uy, kitang itlog, piste. Tapos unta, kita man. Oh, Jibin, huwag ko. Naka... Lagi mo. Ayan, bang ko yan. Yan ang dra, yan. Ang sa lala, nadlok. Na. Ala, Mimi. Chok-chok na itlog ni Dada. Mahikap. Ate. Mimi? Where's Mimi? Hala. Miming no. Ay. Yam no, ayun good. Napakog na. Ay, para pang sakit yan. Ayaw ko aban. Kung akong pinagasandig, nagpicture ta. Yan, Tawag mo. sandig mama. Ako gusto. Laway mong kayo eh. Sinan, ha? Dog. No, where's dog? Where's lizard yan? Where's lizard? Dance me dance. Ibat. Shake. Ang ginangaway. Shake. Hoy. Ano pa ko ba yan? Dili na kami. Dili na. No. Okay, kasagit ko sama diyan. Amin.